Avā Varivara, ajawui crusade hi na pāng horsangda lei. Proho nana khuimida sāpaimilu, saikora hi ithumli ngatangkhami, Jishu Khristana kapona. Amen. Lemkashi bingna keinung keinungli ngamkahai milala, mimao kazā milala, kachāchur khangatei kakazā atamli milala, khalattawui kakhanang kachot kachāng theida mi akhana milala, Israelmi saikorana milala, nawui shimli ngareiungda pāng katingda nali kapo chi, nawui pam kazingramli shākāmira da seihā kasā chithāda, arui ngayā rāzangkahai narao ithum saikorana nali podalei. Ithum thāda church li marākazipinda laa rāsāsangkahai. Kala hikathā program mathang mathang sāvākha church tongna rākāsamhaora. Aja Bible Society na Taluili leishida hithāda mahotmilaga hikathā meeting phungkhami vang ringphai. Kala matailāk eina Miss Ningrechonna kathonglaga ot katong hi mathang mathang sākharā chiwui vang ringphai. Bible Society wui member khanina, kathumna iwui church deacon sāda lei. Deacon sāda lei. Kathākhala Central High Command na khi order rāmira khala, thākha matheirarmana. Matheimana, mahāngmana jao. Hili pamda khaleibing chi khikhala matheithu. Central High Command na chi pālu jiakha, ning mayā eina wungnao pamda phei teknanai masangda order maungkhamsai kapam. Da ringphāya, Ningrechonna ningshilāk haira hikathā khamathā kala kasaka hi khuirākhami vang, Bible Society, Society khalattana pheisā tarākha songromlaga, Taluili semkaluishitsa, sākaluishitsa kaji hi athumwui ningli burden khalei vang eina hithāda mahotda khalei. Lanna chikatra, yang pangshapna chikatra, ithum akashida Talui hi semngai, Talui sākaluingai da athumna phaninglaga hikathā program semlaga aja ungkashung samkaphang vang ringphāya, ningshi. Taluinaobingna kachungkhana mathukkhangai, ngacheikhangai lei, kachungkhana khikhala mamachuklākla pamda lei. Ithumna Taluila akashida mathukkhavai, ngacheikhavai da program la seihā sāla, kakhum eina seihā sāla leichinga. Chithārala mangacheirarmana, kala khanyākhana ngacheida leira, ithum revival mathuksa, ithum hi education revival te, otram hi khareli chuilākmei sāda tāmānhaira. Hi akashida mathukkhuilaga otramla mathukkhuilāksa kaji hi ithum revival otram mathukkhavai da seihā sāhaira. Yaruili, ithum social life, yaruilila chakshimānhaira, mathuksa kaji hi ithum hi vang seihā rāsāhaira. Kala economic revival, lanshilya pongmira, ithumwui mirin kharing kharā pongmira, chāngda ringshida maokthuipaila, kha ringphāmeida okthuipai khavai, mathukkakhui, ngacheikakhui, kathāda mirin hi kateokha ringphāmeida, lanla khaleilaga okthuishida, Varivarā somi samphanglaga, kathāda machāmeida okthuishida jila ithum seihā sāhaira. Kala matailākna manglārin spiritual revival. Manglārinwui khamathuk kathāda khuirāsikhala, hi khuirākhavai chi khangatei chilala, manglārinwui khamathuk makhuirāthuakha mangacheimara. Manglārin khamathuk kaho chi katonga chili mathukda ngacheida zatda khalei. Chieina ithumwui mirin hi aja mathukkhuikhavai kaji hili, aja Bible Society na mathukkhavai kaji ithum shitkasang, Jishu Khristali shitkasang, iwui nawui shitkasang kaho chi maleithuakha, kala kachihān kaho chi maleithuakha, ithumwui mirin akashida ngacheipai, khamathā khuirāpai kaji shitkasang kachihān chi maleithuakha, kala mathukkhavai vang thida khalei manglāli leikashi maleithuakha mamathukpaimana. Leikashi khalei tharanli ithum kachihānna leira, shitkasangla pingmeira, pangmeira, thida khalei manglā chila khuikhuishapra. Chivangna kachihān kaho chila, Varivarāli kachihān, ithum akha eina kachihān khangarok, leishi khangarok, shitsang khangarok, hi maleithuakha ithum reisangkapaila mani, sākaluikapai akha maleimana. Chivangna Varivarāwui pangshap khuilaga, awui leikashi chi khuilaga ithum shitkasangla mataimeikhavai, akha eina akha katongngaroklaga, care khuingarok, vang seihā sārākahaina, mathuk khavai, ngachei khavai seihā sārākahai, seihā sārākahaina. Aja hithāda society na church hi akhashida mathukli khavai, kha hi, Talui kaho kha hi akhashida khangachei kharā khavai da phaninglaga burden leilāk eina sālāksa da hāngda khalei hi ithum katongna ringphai. Ithum nathumna thāda program semda ningshina haira, ringphāna haira, chieina kathumthang hiya nathum vang chikat kahaina, church na nathum vang chikat kahaina, yaronnaobing atamla chikat kahaina, chiwui vangna nathumna sāphungki kaji katonga chi, church na akhashida khangachei kharā khavai, Varivarā mangāli nathumna sāda khalei katonga theimatheiranu da hāngngai. Kala iwui leikashiya church member saikora, athumna sāda khalei hi kathumthang, kathumthang akha makhanao thang Sunday ashungda kathumthang sāvāda khalei. Ithum katongna athumli cooperation milaga, athumwui session katongali, service katongali khipākha mashura attend sākhavai sāsa. Class katongali zangmilu, kala session katongali zangmilaga, chi nawui iwui vang sokhami ngasāra. Kha hili maningngasama, hikathā crusade sāra jilala, ningli ning makasanga, kala kharāla marāngaimada khalei, shimli kachichā ot sālaga ningtapmana pamda khaleibing chiya, arui Nehemiahwui khaniwui eina khuishok athum, Sanballat kathā, Tobia kathā, Geshem kathā chi Jerusalem hako semkākida khaleili athum mazangmana. Chiwui vang eina Nehemiahna Jerusalem hako semkākida khaleili nathum shuruk mazangmana. Nathum shuruk mazangmana. Chi ringkaphā maningmana. Tabernacle semkakāli, ot ila ila da mi kharā da, shaphaila makhuirā, khuikharābing chiya ringphāya. Varivarāwui mangāli tabernacle semkakā chi iwui shuruk zanghaira. Kha makhuirāsābing chiya, shaphaila makhuirā. Athum ning katatra. Makhuikharā chi ning katatra. Chiwui vang eina aja hikathā crusade li makazang saikorali Varivarāwui sokhami masamphangla Sanballat kathābing chi ngasāra. Chiwui vang eina iramnaobing mathāntukkhala ringphākhala athumna lam tarākha tinglaga iram katongali rāserlu, phazatda khāngra, kala session katongali zanglu, Talui hi akhashida ngacheikhuisa, Talui hi akhashida semkālāksa da athumna saklāk eina program sālaga ngarānda khalei ungshung hi ithum katongawui vang pangshap samphanga, sokhami samphanga ngasāranu. Program hila theimatheimeiranu, iramnaobing vangla haklāk kahaiya sokhami ngasāranu, kala aja program ngarummida khaleiya YLO Society, Varivarāna somida nathumwui mirinli khamahai ngasāranu. Yarnao sālaga, yaron ngalā sālaga yarnao, yarnao da sāda khalei chi, rarkahai atam tharanli yarnao tarākha maphāmana kha chila, YLO Society na ithum yarnaona akhashida Talui hi semkālāksa da nathumna saklāk eina phaningda khalei chiwui vang ringphāya. Varivarāna somida program hila ungshung athei khamathei, nathumna kharing chi ungshung ngasāranu, kala manglā kachungkha huikhuida Talui hi aja crusade sāda khalei thili, Talui hi ngateihānghaira, ngacheiphākhaira, mirin kharing ngacheihaira, kala leikashila, kachihānla khokkha kasāla chingri kahaila, khamashit khamanaola mataimei kharhaira. Varivarā mangāli church kakāla ningsangmei kharhaira, kala khamina ningsangmei kharhaira, kala Varivarāli masot kachigat ngateihānghaiya mirin penghaira kaji hi ithum aja crusade eina samphangkhavai sāsa, kala YLO Society na chithāda, hithāda ngarānmida khalei ungshung chi nathum katongawui vang sokhami ngasāranu. Nathum shimkhur kachi vangla sokhami ngasāranu. Ithum church vangla sokhami ngasāranu da tuikho khani akha hānglaga ina sāhaowa. Ishi pastor na ungzung vāshunglāk eina mathukhuishida shimkhur shitsāda kasān sāda mi chivang ningshilāk haira kala, aja iramwui kasik kasāwui temperature chang ina pai Chi. Ithumna kakhanang atamlila, kala ithumna pongri kahai atam tharan, ithumna Jishuli khangakao chitharan, Jishuva ithumwui vang leisāshon, kala mathāda hailaga, on the mountains, in the valleys, in the fire and in the flood, there was Jesus. Varivarana leishilāk kahaiya, Varivarawui chakui semkahaiya Taluinaobing, Taluili rāngarummida khaleiya speakers bing, Taluili leishida kharā nathum saikorali, ithumli arui ngasopammida khaleiya, nawui pam chili leishilāk eina nali ngasopammida khaleiya, nali leikashiya, nawui vang thimikahaiya Jishu Khrista ithumli leikashiya mingli salam sādalei. Jishuwui leikashi kayākha matakhak kahai khalei. Aja Violet Society na langchin sārākahai hili rāzangkahai saikorali Varivara sokmi sāranu. Kala hili mawungrumramda khaleiya ramnaobing, Delhi li runo, Bombay li runo, Chennai li runo, Bangalore li runo, Guwahati li runo, Imphal li runo, Ukhrul li runo, apam ngatei ngateida Delhi li runo, pamda khaleiya nathum saikorali, arui live eina chomida khalei atam hitharan ningshilāk haira. Ramnaowui mibingna apam ngatei ngateida pamla, iram semkaluisei, Talui semkaluishitsei da khangahot atam tharan, nathumna pheisāla sangmiya, lupāla mashimānlākla sangmiya, hokla sangmiya, pheisāla sangmiya, kala seihāla sāsangmiya, katommiya, ningshilāk haira. Chiwuivang eina nathumna apam hili maungrumralala, nathumli leida khalei pam katonga chili, nathumna ramnaobingwui vang seihā sāmida khalei, ramnaobingli mishai khavai, mishak khavai, lumlaomei khavai, khokkha sāmi khavai, sāmei khavai, mikahaiya lan saikora chiwui vang, seihā sākhami chiwui vang ningshilāk haira. Kala ramli leida khaleiya nathum saikoranala mathān thuthup kachiwui khalei chi khuirākhamiwui vangla ningshilāk haira. Khuirāmishonlu, mikida khalei chi kachichāwui sharuk ili mingaiya kaji chi, nathum tangtangli ara marāla nathum church kharāli khuirāmilu kaji hāngngaiya. Ithumwui Kasā Akhava Varivarana ithumli mapung phālāk eina okthuingasakngai. Kaikakaka mirin maringngasakngaimana. Mapung kaphā mirin chi ringlaga, atheila mapung phālāk kahai thāda, mirinla mapung phālāk eina okthuingasakngai. Chiwuivang eina aja Violet Society na rinlaga iram hi sakhaira. Iramwui phākhok kaihaira. Iramwui mirin hiwui phākhok kaihaira. Ithum sākaluisei kaji hili khokkha sāda khalei hili, iyarnaobingla khokkha sāya. Iyarnaobing hi kahāng nganālāka. Iyarnaobing hi riprip sāya. Kachichāwui khalei khuishoklaga, apreiva ngarānala, agahara ngarānala katom ngaroklaga, iyarnaoli kakhuiya kharangarābing ningshilāk haira. Iyarnaobingli khavu preinaobing ningshilāk haira. Ithum ot hi hapta khani kathum kasāngkha mathang mang sārāda khaleili, nathumna katom khami ningshilāk haira. Yanglu! Zingkum hili nana mikahaiya nawui sāman chi Varivarana miru kho. Ningshichi haira, kala seihā sāmida khaleiya avabing, kachichāwui khalei khuishoklaga katom ngarokda khalei saikorali ningshilāk haira. Ithum arui ngayā hili kapikā kahaiya, let us rise up and build. Ithum katonga nganingkālaga, ngakarthuilaga, kaikahai kakkahai chi sākahaosei. Ning khokkha sālaga kaji hi ithum arui ngayā kashok khamatui ngarumra, seihā sāsei. Hallelujah. Lukhamashan leikashina pemting kahai Ishāvā Varivara, ningshilāk haira. Ithum saikorali arui ngayā nana homrākhamiwui vang, arui ngayā hili pamlaga, kachichāwui wuklungli i mathukkhuiluingaiya, i Jishu nali theingaiya, nali leishingaiya da rākahai saikorali Manglā Kathara, nana mi avavawui wuklungli khamayanglaga, kaikakahai, vātkahai, darkar sāda khalei chi matuimiserlu. Manglā Kathara, nawui lumashan khami tāshungmilu. Varivara mi kachivali nawui asheena furarmilu. Ram hili pamda khaleiya, church li makārarmada khaleiya, kāngailala makārarmada khaleiyabing, kala makāngaimada khaleiyabing chilila, Varivara athumwui khalei pam chili Manglā Kathara nana ot sāmilu. Nana athumli leishiya, ithum katongali leishiya, Taluinaobingli leishiya. Ishāvā Varivara, chiwuivang eina arui ngayāva, Proho akhon hi shāda khaleiya ramwui mi saikorali Manglā Kathara nana sāchumilu. Varivara nali matheimada khayon khamāng sākahai chila, Varivara ning khangatei yangyang sāngasakmilu. Ningshilāk haira, Taluiwui atung eina thuilaga azing, Uiya, Taluwui mi saikorali somilu. Ramnaowui mibing, ram ngatei ngateida pamserda khaleibingnala nganāda khalei atam tharan, athumnala ram hiwui vang seihā sāda khanganā eina ngasoda, athumwui mirinla ramli pamlala, miwui ngaleili pamlala, mai kashi masāngasakmilu, mai kakā mirin chi athumli okthuingasakmilu. Varā ningshilāk haira, ithum arui ngayā nawui kharinga tui pheingarumda, ithumwui kaikak kahai hi, Varivarā, sākhalui khavai Manglā Katharwui pangshap sangmilu. Makathara Manglāna ithumli scheme sāhaida khalei, plan sālaga, chot khavai, khanang khavai, mungshung khavai sāda khalei chi, saikora chi Jishu Khrista ithumli nganingkhamiya, ithumli leikashiya Jishu ming singda nali khaksona. Nawui pangshap shimānhaolu. Arui ngayāva ithum saikorali lumtur eina Manglā Katharna ngayurmida, thānmida, phaptāngasakmilu kaji Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Iramwui church hi aman saklāk eina kachichāwui khalei kathem khuishoklaga ram katongana mistri sākathei runo, khikhi kasā katongana kachichāwui khalei yāngpangshapla chishotlaga, ai, iliva church la masākhangaimana, iliva hila masāngaimana, jimla kachichāwui kathem chi church khuirālaga church hi sākahai. Ina phaninglaga, ai, ili church hi masāngaimana kaji maleimana, kha church hi sākahaiva kasāli zam-khamang aruno, meeting makakā runo, katonga chi kachichāwui machine athumna singda khalei, sākada khalei chi khuirālaga shimrap khamareirai kasā katong hi ramwui mibing rāsākahai. Talui hili, i Varivarāli maleishimana, i Varivarāli ningchāya, i Varivarāwui khang manganāmara kaji mi kayākha zangda leikhala? Iwui kaphaningli, Taluinaobingli Varivarāli leishisera. Kha moreili mayuirarmada aja moreili ngaphumkahai vang church la makākhalengla leira. Nathum saikoralila Varivarāna khalei pam chili leishilāk eina hoda khalei khon hi shāruno kajila hāngda lei. Church hi mathālāk eina sākahaira. Church hili yangkashibingna rālaga Imphalli Meiteiwui, athum kharangrokla mei church la kaisera, ithum hilila yangkashibingna rālaga minchenla, khamongla, shaokhai kazat zameka, nawui ningli khi rāzangrukhala? Ithum church hili kazingrola lumtur eina pamma, kazinghamlala ithum hili pamma, lumtur eina ithum katonga Vareli khorumlaga church hili rāzanglaga seihā sāya. Thākhameina, phākho, mathālāk eina Israelnaobingna mathālāk eina Varivarali khorumkhavai shimla, Varivarali khorumkhavai athumwui city mathālāk eina sākahai chi khiwui vang eina kaihaokhala? Awungabingna mathang mathang, Israelnaobingwui awungabing china kahāng khanganāla zang, makhanganābing mathang mathang tāla, Varivarawui kahāng makhanganāwui vang, Varivarawui shiyan chikān makhamayonwui vang, Israelwui phākho sākaihaowa, kaitāhaowa. Israelwui ngayinkhavai maleiluithuwa. Athumwui, ithum malung pinglāk ithumli, mathālāk eina ithumli phākho sāmihailaga, shandri sālaga ithum pamda lei, ninglumtur eina maringrarthuwa. Chiwui vang eina Israelnaobing kahāng makhanganā vang, Babylonlila athum apam ngatei ngateida, kachichāna semkakahai shim chilila mapamluila, kachichāna zākhavai phālāk eina, i mathālāk eina i pet hili pira, i mathālāk eina shim hi semkhuira, athumwui sākahai katonga chi shimān sārailaga, chāmkot kahaiya, khikha makhaleibing china Jerusalemli pammi. Kha khangateibing kachichāwui khuithui sārailaga, athumwui pangshap maleilākla, maishiri eina Varivarawui kahāng makhanganāwui vang chithāda pammi. Aja, iramnaobing, na maishida ringda leikha, ninglumtur eina ringda leikhala kaji hi ithum machuksa. Kaikahai, athumwui aman sakmeithui kaja, athumna saklāk eina kakhuiya city chi, phaklang chi kaihaowa. Aja ithumla kachichāwui mirin hi aman saklāk eina khui, khipākha hamak teilaga, iram tuiva hamak jiakha Tangkhul tui mathei, shimak teilaga marāmana. Mathālāk eina kachichā mailila sāmathākhui sākhuila sekkhuila ithum rāsāra. Ithumwui mirin hi aman kasak hina sāri khangavaiwui eina theilaga, na Nawui manglāwui aman kasak chi kaikahaiwui vang, Varivarana mathālāk eina ithumli silui thādala masem, hok thādala masem, har thādala masem, phu thādala masem, asak mathālāk eina, ningpeilāk eina, aphei pāng mathālāk eina sāmilaga, ringphālāk eina, makhun leilāk eina okthuikhavai Varivarana ithumli kasemna. Awui leikashi chi, ava akhali, avā akhali, nawui nao chili kayākha leishikhala jiakha, mi apāng einala mahāngrarmana. O, i akha leishila, awui mirin chi chikatlaga ringa. Ithumli kasem akhava, ishāvā Varivara, leishilāk kahaiya, nali ili leishilāk kahai Varivarana. Awui acham aram chi, awui leikashi chili ringlaga, ithumli malung pinglāk eina, secure sālāk eina, ili Varivarana ngasomidalei, ili Varivarana thānmidalei kaji mirin hi ringlaga okthuingasakngai. Kala chithāda okthuilaga, Varivarawui tekhamatei chi nawui eina, iwui eina phongshokngasakngai. Aja talui semkaluisa kaji hili, taluinaobing khi kaikakhaira khala? Ram kakai chila haisālu. Khangatei kaila, nawui mirin kaihaira makairang khala? Aja na mirinli ningyānglāk eina ringda leikha, maringma khala? Ithumli, ithumwui phākho, mirinwui phākho kaikahai atam tharanna pangshap maleiluimana. Mirinwui phākho kaikahai atam tharanna ning teohaowa. Mirinwui phākho kaikahai atam tharanna avā mathāda masārarmana, ava mathāda masārarmana, nao mathāda masārarmana, kathāna mathāda masārarmana. Khiwuivang? Pangshap maleiluithuwa. Yangkhami, ngatangkhami, china ithumli makuinamiakha, aja na kathāda ringda leikhala? Chotlāk eina ringda leikha, khananglāk eina ringda leikha, mapi mapampaila, mapi mapam, mapivāla, kapila maphākhui, kapamla maphākhuila, chotlāk eina ringda leikhala? Mathālāk eina ajawui kathum thang hiwui lungli ithum machukrumra. Nathumli group group khaimilaga sākida khaleila, kachichāwui khalei chi, kachichāwui ningli phap makatā chila ngahānkhuilaga, ithum mathālāk eina semkaluishitsa. Kachichāwui mirin semkhuikahai atam tharan, nawui mirin semkhuikahai atam tharan, na ramli kayākha sokhami sāra khala? Na, nawui mirin chi mathālāk eina semkhuikahai atam, na kayākha kaphā ava sāra khala? Kayākha kaphā avā sāra khala? Kaphā ojā sāra khala? Ithum yangser, ithumli pangshap Varivarana ngatei ngateida talent mikahai. Talent wui khamathā hi, hili laa rākasā, kayākha khamathā. Sākatheibingna kachichāwui ot chi kasā chi kayākha khamathā khala, mathālāka. Kha aja nawui sākashap chila na masārarthura. Lan vāthaowa, khikha vāthaowa, iwui chi maleithura, i chi sāngaila chi matamrarthu, ning kateo kachu. Hi Varivarana sākhavai mikahaina, hi ithum talent hila maphākhui, phākho kahai kahai, mirinli Varivarana sāngasak khangai chi maphākhuirarthuda phākho kahai kahaiwui vang ithum pungpāda khaleida. Katamnaobing runo, avabing runo, avābing runo, chotnahaida mazatrarla leida. Manglā mathinghaikha zatshap haoda. Manglā mathinghaikha Mosesli Israelnaobing chi ya kathānlaga Red Sea kānkida khalei chi khangachee khangachāmana. Kha Mosesli Varivarana, nawui apāng chili khi singda leikhala? Khamkhui, lichei, khamshui. Chieina nawui khamshui chi khangkālu da kaso atam tharan, mikumowui kuingatok hina maphaningvākharar, mikumo thangkhamei eina mavāshungkharar chi, ana Varivarali ngashiklaga zathaoda, Varivarawui akhon chi nganālaga zathaoda, Varivarana ili ngasomida lei kaji chi theihaoda, Varivarana nawui lichei chi khangkālu, Red Sea ngayi chili katingvālu kaji atam mangacheelākmana sāla, ning mamongluimana sāla. Ana kating khavā atam tharan, tara chinala Varivarana kaso manga eina, ana kahāng khanganāwui vang, tara china ngayi chi phaklang sāhaowa, thengmihaowa. Israelnaobing ringphālāk eina athum kānkāhaowa. Kha kānkākahai atam tharanla, athumli kharangli kharam kazatabing, athumwui yangkashiyabing chinala ithumla kankāpaira da athum Israelnaobing kankāser kahai athum, athum changkakān atam tharan, taruna ungphida shimānhaowa. Nawui Varivara chiva sāshap pangshapa te. Iwui Varivara chiva sāshap pangshapana. Iva, i Jishuli leishi, na Jishuli maleishi khala? Ili Jishuna yangmiya, ili Jishuna ngasomida lei chi i theiya, na mathei khala? Iwui phākho makaingasakmara. Iwui phākho hi makaikhavai, i Jishu nali seihā sāra. Iwui mirinwui phākho hi makaikhavai, Jishu i nali ngakaora. Chot katam tharan, kharā atam tharanla, Jishuli seihā sāra. Jishuwui athishurda, Bible li hāngkahai i kahāng nganāra. Aja Violet Society na sāra kaji pheisāla maleimana. Kha, Varivarawui vang sakkhanā maleimana. Varivarawui vang sakkhanā maleimana. Taluili Varivarana leishi. Taluinala Varivarali leishi. Kha ithum hi pungapaira. Ithumli pukhangapāwui vang, ithum kachungkha, makaphā makhayāwui, kuingatokwui thangkhamei, sākhangaili zatkahaina. Mirinli phākho kaihaoda, kaphā ava lam sārarthura. Kaphā avā chi lam sārarthura. Kaphā ava, kaphā avā chi khipākhala jiakha, Varivarali katheiya ava. Varivarali katheiya avā chila masārarthura. Varivarali katheiya nao chila masārarthura kaji ina athang hānghaira. Na kaphā ava, kakashunga, Jishu kachanga ava chi masāngai khala? Jishu kachanga yaron ngalā chi masāngai khala? Ka Jishu kachanga avā chi sālaga, Jishu kachanga nao chi sālaga, ringphālāk eina, kashunglāk eina maringngai khala? Mayarong eina, ithumli Varivarana, nathum hiya horkahai mina majimada, kapangkhui kahai mibingna. Khipāda, okathuina kapangkhui kahai mi maningmana. Varivarana kapangkhui kahai mibingna. Jishuli kazangabing chi, Jishuli shitkasangabing chi, kapangkhui kahaibingna. Awunganaona. Awungana kathāda zat, shipaina kathāda zat. Hithā mazatluimana, smart sālāk eina, malung pinglāk eina, kachichāwui kashap khuishoklaga, kachichāli Varivarana mikahai chi athishurda zatta. Na khiwuivang eina aja mai eina mai mangkārarthu? Varivarana nawui khangashik maleithura kha, Jishuli mangashikthura kha, na kathāda mi akha chili yanglaga tui matuikida mamatuirarmana. Maringkaphā ning, ning phaning makaphā makhayāwui ning phaning kachungkha kaingasakda khalei china, phākho kaikahai chimang maningla, chipina football ngareopamda khalei mirin chi ringhaiakhava mangkārthuirarmana. Kha ajava, Jishuna nali leishilāk eina hoda khaleina. Jishuna ili leishilāk eina hoda khaleina. Nawui kaikahai phaklang chi, na hi mayana sākhaluishitpasai da kasā atam tharan, Varivarana lumashanmida, Varivarawui leikashi chi tāshungmida, ramnaobing runo, athumwui mibing chi runo, khalei chi khuivālaga, awungabingnala favor sālaga, athum ngashun ngayā matheila ot sālaga, 52 days li phākho sākāhaowa. Taluinaobing, Taluinaobing, ithum khokkha sālaga, ajawui hiliva ning ngateikhuisa. Machokchailuisa, nawui phap makatā. I Jishuwui athishurda da shurhailaga, kaikhava akharang tāhaira. Khiwuivang Bible mapāthuda. Chieina iwui huikhami i arui theiakha zingram vāra kamva maru khalak chila matheithura. Kaikhava i kathāda Jishuli khuisangra khalak chila matheithura. Kaikhava Bible pāngailala, Bible phap makatāla leihaira. Chieina aja hili mathālāk eina, kathum thang hi, Friday, Saturday, Sunday, mathālāk eina ithum kapam lapamlaga ithum ngazekkhuisa. Varivara ili ot sāmilu, Manglā Katharana ithumli ot sāmilu da. Chiwuivang eina ithumna topic kapikahai, ithumwui Varivarali shitkasang, Varivarali khuikasang kajiwui phākhola kaihaira, phap matāthura. Ithum Varivarali kachihān, kachihānla maleithuda ning teolaga, ningai malāk eina depression leilaga okthui. Ithum Varivarali chihānakha, Proholi kachihānabing pangshap samphangra, angachang phonmira, khalang Kachāngwui chithāda yongpaira, athumna makhanangmara yonglala, yonglala, athumna makhanangmara yonglala, yonglala, athumna makhanangmara, makhanangmara. Proholi kachihānnabing makhanangmara. Na aja makhanangli. Na Proholi chihānna. I Proholi chihāna. Nawui Varivara mangla, iwui Varivara mangla, ithumwui Varivara sāra. I Proholi chihāna. Prohona ili makhanangngasakmana. Khiwuivang i Proholi chihāna. Na aja nawui kachihānwui phaklang makaihaira. Chiwuivang eina lairik katamnaobingnala, talent mihailala, thangkhamei award mihailala, nashāva nashāvāwui pangshap maleilala, nana Proholi chihāna, seihā sālu, pokhamira. Varivarava nawui talent khami chiva thushita, nana sākathei chi Varivarana ngarānmiya. Ili Varivarana ngarānmiya. Iwui kaphaning ngatei hāngngai zatsai. Kha Varivarali ka, Varivara i nawui ningkachāng chi sāngaiya kaji atam tharan, Varivarana, nana IAS thālaga sāki kajipa leiva ina nali darkar sāya da kahāng atam tharan, ina nganākhuida, ina kahāng khanganā atam tharan, Varivarana ili aja Indiawui civil service bingwuili chipamlaga athumli pao hāshongasaka. I matheisāmana. Now I understood. Ina athumli ot sākhangarum atam tharan, ili Varivarana pangshap sangmiya, thangkhameiya award ngarumsangmiya, athumli deal sākashap pangshapla sangmiya, ram ngalei ngakta khaleiya, Prime Minister li ngazekta khaleibing chili ngachān ngazek kashapa, athumli discuss sākashapa, kuingatok chila sangmiya, nalila sangmira. Ithum hili ngareo pamda lei. Iwui manglā phākho makaingasakmara. Iwui mirinwui phākho makaingasakmara. I seihā sāya. I Jishu nawui athishur khavai ili lumashanmilu, ili pangshapmilu, ili Bible hila phaptāngasakmilu. Leikashiya katamnaobing, Jishu chi iwui Jishu mangla, nawui Jishuna. Ithumli leishisera. Kha ithum aja, ithumwui phākho kaihaida yorzāhaira. Compromise sālaga machihānrarthura. Leikashi, Varivarali leikashila maleirarthura. Na mi kayākhana ngathor shongthuilaga, ya, Jishu i nali leishiya kaji hāngda leikhala? Leikashiva leishiserda. Jishuli yangkha kharinga mi mazangmada. "I love you, Jesus. Jishu i nali leishiya" da mi kayākhana ngavaoshapra? Arui ngavaosa jiakha, mi kayākhana panglāk eina ngavaoshapra khala? Jishuli leikashiwui phākhola kaihaida milila maleishirarthura. Ili mamiakha, ili mikha leishira, na ili mamiakha maleishimara kaji. Jishu zangkahaiya, Jishuli leikashi kahaiya mibing hiva, mi avavali bichar masāluimada. Jishuli leishi kahaiya mibing hiva, Jishuli leikashi chi theihaoda, na kathāda Jishuli leishira khala, na kathāda Jishuli khuisanglaga, nawui mirin chi horchāri eina ringra khala kaji burden hina mapampaimana. Chiwuivang eina leikashiwui phākhola kaihaira. Mi kachungkhawui Jishuli leikashiwui phākhola, akha eina akha leishi khangarok phākho kaihaira. Akha eina akha shitsang khangarokwui phākhola kaihaira. Bible tui hila mashitsangrarthura. Bible tui ithumwui vang maningmana kajila zanghaira. Hiyākha tangmang ngasak kahaiya hi, ithumli Kasā Akhava Varivarana nawui vangna kaji ithumli tangmang ngasak kahaiya manglā chi kahāng makhanganāwui vang, kala ithumli yangkashi yuikashi chili ithumna khamong shomi kahai, ithumna ithum wuklungli athumli zangpam ngasak kahai vang, ithumli direct sākhangasakwui vang, ithumwui phākho hi sākai kahaina. Mi akha eina akhala mashitsangrarthura. Avunala, anaonala, akharana, apreiva mashitsangrarthura. Prohowui khamiya tui hila mashitsangrarthura. Proholi Vareli kachānabing pangshap samphangra jila, mashitsangrarthura. Na kachangkhat shitsangla? I shitsanga. Kha, nawui phākho kaihaiakha, ningmaong haora. Hithāda ringsingla ithum, hithāda maringpaimana. Lairik katamnaobing, ayarli pamda khaleiya, message nganāda khaleiyabing, marimnaobing, pangmeilu. Malung pingmeida Varivarali pangshap milu, iwui lairik tamda khalei, iwui ot sāda khalei, hili nana ngachonmilu, ili pangshap sangmilu kachi seihā sālu. Ramli khaleiyabingla, ithum seihā sāsersa. Taluili somi kahai hi, kayākha akhur wut railaga, leak sāhaira khala, ngayanthuihaira khala, sākaosa. Atam leileilakha, huihaira. Ithumwui generation gap li, kachungkha lairik katamlila kachungkhali gap leihaira, sākaosa. Varivarana ngatamkhuimiranu. Varivarana lumashanmiranu. Ayarli ot sāzatda khaleiyabing, lairik tamzatda khaleiyabing, Varivarana somiranu. Ramli lairik tamda khaleiyabing, ava avābing, yaron ngalābing, Varivarana somiranu. Ngakarthuiwusa, huihaipaishina. Jishu mazangthuda ithumwui phākho kaikahaiwui vang, akha einala akhala care masāngarokthura. Mayangsangmirarthura. Mapung maphārarthura. Kachot chili machotngarumrarthura. Kakhanang chili makhanangngarumrarthura. Amingwui vang vang eina masāpaimana. Na kachangkhat leishiakha, kachangkhat china sāmiki kajina. Na Taluili maleishikhala? Na nawui shimkhurli maleishikhala? Na khalatta maleishikhala? Leikashi chi Varivarawui eina haophokki kajina. Varivarali leikashiyabingli ning mamaonglākalu. Varivarawui leikashiya ning mamaonglākalu. Khanaowa okathui atam hili, ithumwui ringda khalei atam hili, ithumna aja okthuida khalei atam hili, khanaowa atam, Jishuna rāmongki kaji atamla maleiluimana. Shokda khalei, okathuili shokda khalei, achikun mati ungshung vāshungda khalei katongali Jishu rārādalei. Jishu rārādalei, chang. Aja otram ngathāda khalei, deacon runo, khuwui runo, ojābing runo, ava avābing runo, ot sāda khaleiya katongabing, sāman khami Proho rārādalei. Jishuna rāmongki kaji atam nganailāk haira. Okathuili, okathui ithumwui ram maningmana. Okathui iwui ram kachang maningma, thangkha kānthuihaora, Khristali ngasoda, kazingraona holi, kazing khamong pheili, rāluda holi, okathui hi iram maning, okathui hi ithumwui ram maningmana. Ithumwui ram makhaningaili, ithumli Varivarana leishilāk eina, awui otram ngathakhavai, awui nao sāda okthuikhavai chihokharāna. Ithumli sākakachama, likhavai, shaothatkhavai, sākathankhavai kharā chili, ithum khiwui vang eina chaka mission sikhala, ngakarthuiusa. Ngakarthuiusa. Semkāusa. Nawui mirin semkāusa. Nawui shimkhurwui mirin semkāusa. Nawui ngalei semkāusa. Nawui ram, nawui church semkāusa. Church hi ting eina kapam, manglāna ot sākhamiya church ngasākhavai ithum semkāusa. Khanaowa atamli, khanaowa atamli khi rāshokra khala jiakha, nganāmilu. Hi theilu kaja, khangachang zimiksholi kachot kachāng kachungkha rāra. Khangachang atamli kachot kachāng kachungkha rāra. Mibingna kachichā khalattali leishira. Khangachang atamli kachot kachāng kachungkha rāra. Kachichā khalattali leishira. Kachichā khalattali leishira. Ngamara. Ngamara. Iwui, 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 iwui. Langsora. Ilāka da langsora, khayāning nganingra, chipatra, ava avāwui kahāng manganāmara, Ningkashi matheimara, dharma maleimara, lukhamashan matheimara, phaningkhami maleimara, mashat chāra, khalatta khangarin maleimara, sāshira, kaphāli yangkharingra, mi khanam, ningai kasā, kachor kashi, kala Vareli leikashibingli mangasola lumkhalaoli leikashibingli ngasothuihaora. Athumna akorli phārekda dharma mirinwui otsak sālaga kachangkhat chiwui pangshapliva makhuisangmara. Hi khanao atamli rāki kajina. Iramli mashokda lei. Arui hāngda kahaibing chi mazangda lei. Hi Varivarāwui eina kharā maningmana. Varivarāva leikashiyana. Hili yuikashap pangshap chi Jishuli lei. Hili yuikashap pangshap chi Jishuli lei. Aja nawui shimkhurli ava avāwui khang manganāmada kayākha ava avā maishida ringda lei. Shimkhur akhawui phākhola kahaira dai. Preikhaniwui phākhola kahaira. Anao eina pakhara ava avāwui shimkhur chila, shimkhur akhali ava avāna thanla ringki kajila kahaira. Preikharwuila kahaira. Khipāna preiva, khipāna khara kajila matheithura. Hi phākho kaikahaina. Ithum hithāda ringchingsila. Phākho kaihaida. Family wui, shimkhurwui phākho kaihaida, anaolila lairik mathāda matamchitheirarthura. Tamchitheishapa na, naoli kuingatok leiya. Avulila, avālila, anaoli seihā sāmikashapa pangshapla lei. Sāmaleimada. Lairik kathemla sangmida lei. Kha naolila, naowui aman kasak, ina inaoli hi seihā sāmilaga, lairik tamchitheikha, inao hi themra kajiwui ning phaning chila, zanglala masārarthura. Maningngai mamala. Iliva ningngai malāka. Ili mapampaimana. Oh, iram ithang, mi akhana khanuklaga ithāla sāpaisi kaja chang. Kha chi masāpaimana. Mikumo avāva hili Varivarāna mikahai chi. Nawui free will eina. Nawui Varivarāna mikahai nawui ningkhān chieina nana Varivarāli kapangkhuiki kajina. I Jishuwui athishurda. Chiwui vang eina, Jishuli thikashura pa china, missionary pa china, anaoli sāthathailala, apreivali sāthathailala, Jishu athishurkida i mayāhaira, Jishu athishurkida i mayāhaira, Jishu athishurkida i mayāhaira, masunu ungluilākmara. Kaji chila sāshapsāla. Ana Jishuli leikashi kharing chi, kachangkhat iwui huikhami Proho chi, Jishu lāka, Jishuna kaji theihaokada. Anao awui mangāli, awui miktāli, apreivali sāthatlala, anaobing chili awui miktāli sāthatlala, i Jishuwui athishurra. Chi kashaptala. Na aja kayākha makangda leikhala? Masānganaosa. Chotnahaira. Mirin hi chotnahaira. Chotnahaida mazatkathuka. Manglāli chotnahaida mazatkathuka. Chili Varivarāna hotli. Rālu. Ithum ngakarthuida semkaosa. Ishiwui, inawui mirinla semkaosa. Shimkhur mirinla semkaosa. Preikhar khaniwui mirinla semkaosa. Church wui mirinla semkaosa. Khuwui mirinla semkaosa. Naoshinaobingwui mirinla semkaosa. Chi Varivarāwui ningchāngna. Semkakā, phākhameiya, phākho kākahai, kaikahai chi semkālaga mathāmeida sākhuihaosa. Aja, Ojā Ramyo thingranu, Ojā Ngayai leiranu, Ojā Barnabas ranu, ishiwui children wui Thunreingam ranu, Ringkuiranu. Nathumli Varivarana ram hili, ram sangmilaga, cho, Taluili, hi ram tuilu. Taluinaobingli, avabingli, avābingli, katamnaobingli, yaron ngalāli, khararnaobingli, naoshinaobingli, ram tuilu da ram sangmiserhai, kachichāwui ram sangmikahai chi phunglaga rāserhaira. Akhamava group ngateiteida khailaga, naoshinaola, khararnaola, kachichāwui group li nathumli mizāki kajina. Athumna mizāki kaji, athumwui kathem eina mizāmara. Seihā sākazakzaklaga, athumna ngarānhaida khalei, Varivarana Manglā Katharana ngarānmihaida khalei chi, kachichāwui group chili vālaga, vāmatuiserphuiki kajina. Marārarmada khaleiya, katongali thānrālu, arui kasārnaobing, marārarmana, naoshinao kachungkha makāmana, naoshinaobing. Ithumna ngarānserkahai lei, kachichāwui. Kachichāwui group chili ningsanglāk eina nganātit khuilaga, aming eina marāla, i theikhuikhavai aja, Varivara, aja nana ili Jishu nana aja khi theikhuingasak. Manglā Kathar, nana ili aja khi theikhuingasakngai khala kaji, seihā sāserlaga. Akhamava church li kapamranu, ithumna ngarānhaida khalei apam apam chili kapambing saikorana, kachichāwui wuklungli seihā sākazakzaklaga rāmiserlu. Note pen la khuirāmilu. Preinaobingva hili pamhaora. Ara tungwui, ishiwui office atungvak chili youth na pamhaora. Hall chili avābing zanghaora. Ara atung kharar longwui chili khararnaobing. Chieina ithumna zingkum 75 hiva, hiwui hall li pamhaosi kajina kha, iva, khararnaobingli zangngai jiakha nathum zangmilu, thāda khararnaobing china hall athumva chili pampapamhaora. Athumli zatla thakmeida khuimihaora. Laga athumliva ungngaikha athumna thakmeida unghaora. Chieina iva khararnaoli zangke. Chilala nathumna zangkhangaili zanglu. Chieina akhama hiva pung shaomilaga nathumli pung shaomikahai thili thakmeida rālu, huida mang thānngaimana. Thakmeida ithum atam hi chapchapda ara atam hila ithum singthei phalungra. Chieina atam hi kanta shaomihaiakha nathum ara tungtangwui eina katā hi khavā chila sānghaokida nathum thakmeida akhama ngathorva kachichāwui shimkhurli avala, avāla, ava makhaleila leidalei, avā makhaleila leidalei. Kha leida khalei, thanringda khaleiya avabing chi, avābing china, nawui naobing chili akhama ngathorva thaklāk eina zātham hi hāngmi zāhailaga, nathumwui khalei chi mathālāk eina hāngmihailaga, table akhali akhashida seihā sāngarumlaga, avanala, avānala, anaonala, seihā sāmila zat zangrumserlaga, akhama hiva ithum tamchālāk eina haophok khavai sāsa. Khiwuivang khala jilaga, ithum chākhamanglila atam shokra, ithumwui zatphā kazālila atam hi mahuikhavai, ithumwui atam sāra, ithumwui pāngli khaleina. Chieina khipākhanala atam hi makaila, akhamava ithum hithā sākhavai sāra. Hithāda ithum semkahaosa. Nehemiahna sākahaosa kaji atam tharan, mi katongana ripsāda ngakarthuida semkahai. Ajava preinaola, naoshinaola, youth bingla, gaharnaola, leida khalei khararnaobingla katonga, khipākha iya masāmara kaji masāla, katongana ithum ripsāda sākakhavai nganingkāsa. Chieina arui ngayāva ithum nawui position na thei. Na chotlāk eina ringdaleila, machotluikhavai Varivarana hodalei. Kaikak hairala, Varivarana semmira rālu. Kha na marākha, na marākha masāpaimana. Rālu, khanangdot kharit kaphungbing, ina nathumli ngasāmkhuingasakra ji. Rālu. Na marāngai. Iwui hi phap matāthura. Varivara, ili phap tāngasakmilu. Seihā sālu. Akhama nali matuikhami atam tharan, khanaothang nali khamatui atam tharan, gospel night lila nali khamatui atam tharan, Manglā Katharana nali phap tāngasakra. Arui ngayāla, nali Varivarana matuimida leiakha, ya Jishu, i phap tāya, kha i mamisangrarmana, iwui kachama mirin chili leishishon kahaina, kha i ngakarthuida zatwuike. I nganingkāhaoke. Jishu nawui thishur haoke. I mayāhaira kaji decision chi khuilu. Ina laa hi sāching chang, mikumo kaho hiwui okathui atam hiya, mikhayip akha eina ngaraichai. Mikhayip akha eina ngaraichai. Chavānda thakmeilu, thakmeilu, Jishuna hodleilaga thakmeisa. Hi Jishuna khavāona, i Jishu maningmana, kha i Jishuwui naona, nathumli vaotā ngasakda khalei, nathumli akhamang vaotākida khalei, nathumli chishotkida khalei tui hi Jishuna nali leishinaida kahona. Ramwui mibingnala pheisā mida khalei hi, ithumli pheisā mida khalei hi, leishilāk eina iwui yurla khuirāra, iwui yarla zangra, iwui yarla zangra, ithumna makapobingnala miya. Khiwuivang? Iram semphalungra, iram sākāluishit phalungra, nawui vang dai. Nana akhama zāzāki kaji, chāmangki kaji chila, leishilāk eina Taluinaobingna miserda khaleina. Ithum leishingarok masila? Ithum yangkhring shonsila? Ithum bichar sāpam shonsila? Chāmkhamamabingli ithum atam mangda, o, chithāsa, athum vang kayākha seihā sāmihaira khala? Ara, ithum chikathā chi horserhailaga, kathara mirin chingsa. Meeting marākāngai chila sai, kāsa chilo. Meeting rākā atam tharanla, ara, meeting kāphokhaira khuda, machipatluilu. Chila Varena mamayāmana. Hokhuisa. Varivarava khipālikha mahorhaimana. Varivarava ithumli leishilāka. Chiwui vang eina arui ngayā, ithum machuksa. Ithum machuksa. Ram hili mapamla ayarli pamda khaleiyabing, ot sāda arui office eina ungda khaleiyabing, nathumwui kazat pam chilila, Varivara, iwui mirin hi nana yangmilu, iwui mirin makaingasakmilu, iwui mirinwui phākho, iwui shimkhurwui mirinwui phākho hi makaingasakmilu da seihā sāsa. Kala chi seihā kasā eina ngasoda ithum Jishuwui athishurra. Jishu nana hāngkahai chi mayāra. Nali zangra i. Nawui kahāng nara. Bible hili hāngda khalei, ithumna kahāng nahaiakha, ithumli Varivarana ringsak khangai chi ringhaiakha, ithum kayākha ringphāra khala? Johnli hānga chang, nathum ili zanglu. Nathumna ili zangda, iwui tui chi, Varivarawui tui nathumwui wuklungli zanghaiakha, nathumna ningkachāng kapo pamira jidalei. Kala Varivarawui tui hiva kharinga tuina. Chān khangasung arai khailila chānmei. Angating aliklaklila vākashunga tuina. Ithumwui mashun makhuilila hina tharmiya. Bible kapā atam tharan, ning mawangkahai atam tharan, Bible kapā atam tharan, o, iwui nguihaira te, iwui hi mashungda lei kaji phaptāngasaka. Kazatla raimiya. Na chi khi kazat lei? Chiwui vang eina ithumwui sokhami, sokhamili kakhui hi shaphaira. Chābi mashomiluilu. Kachichāwui mirin phaninglaga, arui ngayāva ithum laa kathum sāra. Laa kathum hi kasā eina kachichāwui apam chili seihā sāmamanda laa hi sāmilu, laga ithum katonga mass prayer sāra. Laga iva arui ngayāva, i Jishuli misanghaoga, i akhamala mangrailuimana, i akhama Jishuli khuisangailaga, tamseiki kajibing, ojā ngarābingna tamseiki kajibing, ara iwui manglā rarkhavai, iwui reisangkhavai, i khangarān sāhaoga da leida khaleibing chila rānsomilu, arui ngayā ithum chi khamong shomra chiwui vang eina, choirna thanlaga ithum laa kathum sāra, yolo me. Chieina rimeithuida ithum laa hi vaomirai, kachichā amik khamilaga, kachichāwui rimeithuida ithum chotnahaida mazat kathum 3, 4, 4 hi sāsa. Ina vaomirai, ishiwui choir bingna thanmiranu laa hi, kachichāwui wuklungli. Mi khipālikhala mayanglu. Na khalattawui mirin ngashan yanglaga ithum laa hi sāsa. Chotnahaida mazat kathukli, iwui ning sifulakha, ngachonmikhavai makhalei tharan, Jishuna mangachonkhala, i āvo khisāda ana iwui kachot matheira, tangkhamang ngayā atamlila, ngashun langpongda ana thanmi. Kachichāwui pamda khalei pam chili seihā sāda laa hi sāmilu. Chotnahaida mazat kathukli. Iwui ning sifulakha. Ngachonmikhavai makhalei tharan. Iwui kachot matheira. Tangkhamang ngayā atamlila. Ngashun langpongda ana thanmi. Iwui manglā tangkhamang pamli. Mik kapeoda zatlakha. Phaningsang khavai makhalei tharan. Jishuna matheimi khala. I āvo khisāda ana. Iwui kachot matheira. Tangkhamang ngayā atamlila. Ngashun langpongda ana thanmi. Kasui kharā atam kachida. Ina mayuikhararli. Ning ngatei ungda chara katāli. Jishuna maleishi khala. I āvo khisāda. Ana iwui kachot matheira. Tangkhamang ngayā atamlila. Ngashun langpongda. 237, sokhamiwui kaho chi nganālu. 237. Ili kharā mi chili ina mahorhaimara. Mili yanglaga Jishuli rāki kaji maningmana. Namang Jishuli rāki kajina. Imang Jishuli rāki kajina. Mili yanglaga Jishuwui mathishurpaimana. Jishuli yanglaga Jishuwui thishurki kajina. Sokhamiwui kaho chi nganālu, kazingraowui laali shimeida, kazingramwui pungkhon ngasoda, nimshimri eina hole. Sokhamiwui kaho chi nganālu. Kazingraowui laali shimeida. Kazingraowui laali shimeida. Kazingramwui pungkhonli ngasoda. Kazingramwui pungkhonli ngasoda. Nimshimri eina hole. Nimshimri eina hole. Ili kharā mi chili. Ili kharā mi. Ili kharā mi chili. Ili kharā mi chili. Ili kharā mi chili. Ili kharā mi chili. Ina mahorhaimara. Ina mahorhaimara. Kharinga ot kaphungbing saikora. Kharinga ot kaphungbing saikora. Huikhami ot hi theishingkhuilu. Nawui ngalemli ana nganingmi. Nawui ngalemli ana nganingmi. Ameina sonthuishapa. Ameina sonthuishapa. Ili kharā mi chili. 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 Ili kazāla. Morei kachungkha kaphunga mila. Mi kathar ngasāhaora. Ili kharā mi chili. Ili kharā mi chili. Ili kharā mi chili. Ina mahorhaimara. Manglāli rukachanga nathumbing. Kathaibing ali zangda thora. Ringkaphā kazingramli vāshungtha. Ameina samngarokra. Ili kharā mi chili. Ili kharā mi chili. Ili kharā mi chili. Ina mahorhaimara. Ili kahuiya Akhava, ili huimilu. Nana kaho chitharan, ili kaholu. Nganāmilu, hi huikhamiya. Kateili kaho chitharan, ili kaholu. 187. Ili kahuiya Akhava. Ili huimilu. Ili huimilu. Nana kaho chitharanli. Nana kaho chitharanli. Ili kaholu. Ili kaholu. Nganāmilu, he huikhamiya. He huikhamiya. Kateili kaho chitharan. Kateili kaho chitharan. Ili kaholu. Ili kaholu. Lukhamashan pamkhong chili. Lukhamashan pamkhong chili. Kahui samphanga. Kahui samphanga. Ina mashitkasangwui vang. Ina mashitkasangwui vang. Khanangda poli. Khanangda poli. Nganāmilu, he huikhamiya. Nganāmilu, he huikhamiya. Kateili kaho chitharan. Kateili kaho chitharan. Ili kaholu. Ili kaholu. Nawui sāman chi shitsangda. Nawui sāman chi shitsangda. Ina nali phā. Ina nali phā. Iwui manglā kakazāli. Iwui manglā kakazāli. Nana raimihai. Nana raimihai. Nganāmilu, he huikhamiya. Nganāmilu, he huikhamiya. Kateili kaho chitharan. Kateili kaho chitharan. Ili kaholu. Ili kaholu. Iwui ringkhavai uru chi. Iwui ringkhavai uru chi. Amei nalākde. Amei nalākde. Okathuilila katinglila. Okathuilila kazinglila. Phākhamei malei. Khristawui khalei pam chili, ithumli leikashiya Jishu, ithumli leikashiya Avāva Varivara, ithumli ngayurmida khalei Manglā Katharawui ming singda, ithum kachichāwui khalei chili, nawui pokhui khangai, nana Jishuli hāngkhangai chi hānglaga ithum seihā sāra. Kala nawui mirin misang khavaila, na khi darkar sāhaokhala, Jishuli zangakha, awui tuila nana shitsangakha, nali kapopo mira. Ava nali nganingmida lei. Katonga ithum arui ngayā seihā sāhaosa. Kachichāwui khalei pam chili khonshokda, nawui manglā hi Varivarali misanglaga, Varivarana nawui vang shichin khavai, kala langmeida nana pokhui khangai, nana seikhayā sākhangai, sākhangai chi sāhaosa. Meeting hiwui vangla seihā sāhaosa. Ithum tong khonshokda seihā sāsa. Mashanmilu, Jishu. Arui ngayā, Manglā Katharana matuimida, Jishu a mashā marākapai vang, Manglā Katharanala ot sāmida, nawui wuklungli matuimida, ya, iwui mirin hi shaphaira. I Jishu nali misang chaohaoki. Iwui mamisang theila leida khalei hila Jishu nana ili phaptāmilu. Iwui shimkhur kaihaira. Iwui manglā, iwui mirin hila kaihaira. Preigaharwui, niwui mirinwui khangashikla kaihaira. Jishu, i nali rāhaoga kachibing chi, arui ngayāva makhayaklāklu. Wuila yāla mayangvāluilu. Proho, i nali rāhaoga. Jishu, i nali rāhaoga. Chipina ngakhunda khalei chili phainai sāhaoga. Ili pangshap sangmilu da. I Jishu nawuili zanghaoga. Jishu ili semkāmilu da mayāngai mi leiakha, nawui khalei pam chiwui eina mangachilākalu. Nganingkāmilu. Ava runo, anao runo, naovang seihā sāmira. Mangachilākalu. Ngachee khavai maleimana. Varivarana ithumli ngasomida lei, Varivarana somiranu. Nawui khalei pam chiwui eina, i Jishu nali misanghaoga. Proho, i nali misanga, i chotnahaira. Nana arui ngayā mikasang atam tharan, mayāda, nana mikasang atam hitharan, Chipina nali makhalapluirarmana. Himangla, nganingkāmilu. Nawui khalei pam chi eina nganingkāmilu. Jishu, i nali mihaoga. Nganingkāmilu, Varivarana somiranu. Nawui kharita kachot chi Varivarana khuithuimihaoranu. Varivarana chāra mitmiranu. Varivarana somiranu. Varivarana somiranu. Varivarana somiranu. Varivarana somiranu. Varivarana somiranu. Chotnahaira. Nana ngakaoda khalei chi Jishuna ina khuithuihaoga. Ili mihaolu. Ili rālu. Ili rālu khanangda ot kharit kaphungbing. Ina nathumli ngasāmkhuingasakra. Naowui maramla, avāvawui maramla, preigaharwui maramla, na khalattawui mirinwui maramla, Varivarana nali hoda lei. Varivarana nali hoda lei. Varivarana nali hoda lei. Ningkāmida khalei saikorali, ningkāda khalei saikora, Manglā Kathara rāchipemmilu. Manglā Kathara rāchipemmilu. Mi avāvawui manglā nana singmilu. Mang ningkārarmida khalei, struggle sāda khalei athum saikorali Ishāvā Varivara, nawui lumashan khami tāshungmilu. Church hili marākārarlala, shimli nganālaga, ayarli, taluili mapamla ayarli zatda khaleiya, live eina nganāda khalei athumbingnala, Jishu, iwui mirin nali misanghaoga kaji saikorali, Varivara, nawui Manglā Kathara rormida, athumli khangavenga manglā sangmilu. Phap katā manglā sangmilaga, nali changkahaiwui ringkaphā samphangngasakmilu. Ishāvā Varivara, athum saikorali, Proho nawui manglāwui mahorna mida, ringvāokida khalei hili, Ishāvā Varivara nana thānkhami chi mathālāk eina theilaga, zingkum 24 hiliva, 2024 hiliva, shaikashiya mirin maringla, mathingkhamei mirin ringngasakmilu. Avāva kachungkhana naowui vang eina nali misangda lei, Varivara ningshilāk haira. Nao chi kali leikhala? Avāva chi kali leikhala? Varivara nana theiya, khalei pam chili Manglā Kathara nana tukkhuimilu. Nana sāchumilu. Nana matuimilu. Ishāvā Varivara, meeting hi nana haophok khamina, nana sākhangasakna, nana matuimilu, athum khalei pam chili. Makaphā makhayā Chipee china athumli khaluilaga, chotlaga, ringshila ringkhavai sāda khalei chila, Jishu ava avā hina nali horkasang manga eina, nao hina nali horkasang manga eina, ava hina nali horkasang manga eina, makaphā makhayāwui pangshap chi shimānhaida nao chili chihomilu, ava chili chihomilu, avā chili chihomilu. Ishāvā Varivara, nawui Manglā Katharana athum avāvali homilu. Varivara ningshilāk haira, nganingkākahaiya avāvabing, ngasotnaobing, naoshinaobing saikorali Varivara nana yangmilu. Kala Proho, nali shaida ringda khaleiya mibingna kachungkhanala seihā sāmida khalei chi khuisangmida, athumnala mataimeida ram hiwui vang seihā sāmingasakmilu. Kala Varivara, mang ningkārarmada struggle sāda khaleibinglila ngayā langpongda arui nthuida Manglā Katharana ot sāmida, ithumwui taida khalei zimikshobing hili na mayonmilaga, ithumli homilaga, nali khuikasang atam samphangngasakmilu. Ithum saikora Varivarali seihā sāda, nganingkākahai nathum saikorali somiranu. Katongana kachaowui khalei pam chi eina nganingkāmiserlu. Ithum, He Proho, nali leishimeikhavai kaji laa hi sāsa. 10. He Proho, nali leishimei khavai. Nali khungtilaga seihā sāli. Nganāmilu iwui ngashit kahai tuina. Leishimeira, leishimeira. Okathuiwui ringkaphā mangli zatsā. Ara Proho namangli ina phā. Iwui seihā kasā saikora hi manga. Leishimeira, leishimeira. Kakhanang kachot kachāng phunglala. Nawui pao khamathā phungkhamebing. Athumna ili ngasoda laa sāshapa. Proho nali leishimeira. Iwui wuklungli kachapla chapda. Nali zingrāda seihā sāra. Iwui khakha hi eina masot chikatra. Proho nali leishimeira. Kathara Avā Varivara, ningla wuklungla manglāla Proho nali misangda, nawui kharing tui yaoda kahai, kala nganākhui saikorali Proho nawui sokhami chipemmida, phasā manglāla nawui vang okthuida athei khamathei yamayāwui ngasākhavai somilu. Ara ithumna apam hina chihohaora, Varivara, nawui leikashi, kala nana Anaomayara Jishu Khrista lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngachonkhami somi chi ithum saikorali arui kala khanaowa eina tangda leimichingranu. Amen. Cho, kachichāwui pamli nganinglakha, ithum hallelujah vaola shokhaosa. Katongana. Cho. What is that? Akhamang thor hi, khanimthor shui hi. Akhamang thor hi kharāli women bingna, avabingna hall li pamra, church li pamra, chi mamalaimeilu. Father bingna hall chili pamra. Kala khararnaobing china ara, ashimwui shim chili pampapamra, youth bingna atung chili, church office wui atung chili pamra kaji chi. Kachichāwui group chili rāzangmi sāraola akhamava. Chieina ara ithum hallelujah vaora. Cho. Maringphāmei. Vengmei chang. Ithum ritlāk eina okthuipaimana. Cho, ina vaokha nathum katongana ithum ripsāda vaosa. One, two, go. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!